Hello, dear viewers. Здравствуйте, дорогие зрители! Добро пожаловать на наш очередной эпизод программы People Talk, организованный волонтёрами проекта «Созидательное общество». Вы услышите, как люди в своей сфере деятельности обсуждают и отвечают на критические вопросы. Мы хотим иметь возможность повысить осведомлённость о ситуации в нашем обществе, понять, что не работает в этой сфере, какое может быть решение и как улучшить то, что люди могут сделать сами, и как они могут построить общество другого формата. Сегодня моя соведущая Анна из Нидерландов. Büün benimnän barabar işleer Anna Niderlanddan. Hepsini selämneerim. Sevgili dostlar, büün bän pek sevinerim sizä, isteerim sizä tanıtmaa bizim musaafirlerimizi. Mirs Houten, kouç, angısı saalık durumuna yardımcı olêr Belgiyadan. Hoş geldiniz, saa olun. Hepsicinizä pek saa olun, pek sevinerim, ani sizin aranızdayım. Da pek önemli, ani biz, bütün dünnä annasın, ani biz yaradıcıyız. Da biz varınca kuralım kendi dünnämizi. Hep ölä biz var, isteerim sizä tanıştırmaa Mustafa Adam Indabava, angısı olêr direktor House Team, neredä organizaţiya, çevirici organizaţiyası. Saa olun, ani bizä katıldınız, Mustafa. Selämneerim sizi. Bän dä pek sevinerim, ani sizin aranızdayım. Pek, pek sevinerim, angıları pek isteer yapmaa bu dünneyi taa gözäl. Saa olun. Büük saa olun. Bän isteerim büün sizinnän lafetmää ölä bir konuda, neredä biz annadacez bütün konuları, informaţiyaları, angılarını bizä medialar annadêr. Klimat için, krizis için, kaçkınnar için hem dä bir sürü soru, angılarını biz var nicä çözelim da diiştirelim yaradıcı formatı, yaradıcı formatına. Bän isteerim sormaa bir soru Mira. Nicä siz sanêrsınız, isteeriz lafetmää bu konuda, ani informaţiya ne kadar açık lääzım olsun. Saa olasın, Sanya, bän düşünerim, ani bu problema pek büük, da büünkü gündä merkezdä gazetecilär bunu çözärdilär. Bän sölärdim ki her zaman, ani merkezdä gazetecilär insannara o kadar da dooru sölämeerlär. Bän kendi işimnän annadêrım, kullanêrım da annadêrım insannara, nicä gazetecilär işleerlär. Benim işimdä bän kullanêrım bazayı gazetecilerin, neredä onnarın elektron adreslerini kullanêrım da bazılarını bän yok ettim, çünkü onnarı diiştirdim başka bir büük alternativa SMİ-yä, YouTube'a. Так что, по сути, значит ли это, Da şindi ne olêr? Что кто финансирует СМИ, Ani mediaların ödemeleri, интересы они фактически представляют. Я прав? Büünkü gündä özü mediadakı finanse edilän, aslında bunun temsil ederlär da annadêrlar sadece onu, angısını ödener. Dooru mu söleerim? Büünkü propagandaya bän dä karşıyım. İsteerim sizä sormaa, nicä bunu annamaa. Bendä pek çok var dostum, angıları hepsicii işlärdi merkezdä, gazetecilik merkezindä. Da onnar annadardılar, ani onnar başladılar geçmää alternativ gazeteciliä ya da başladılar işlemää nicä yalnız reportör olarak, onun gibi bir şey. Nicä siz düşünersiniz, neçin bu problemalar büünkü gündä olêr? Потому что в мире происходят реальные катастрофы. Şindi bütün dünnedä halis katastrofalar olêr. Ama medianın merkezi annatmêêr dooruları bütün insannara televizorda. Da büünkü gündä gazetecilär başka istämeerlär lafetmää, işlemää bu merkezlerdä. Onnar isteerlär annatmaa insannara dooruları. Onnar yapamêêrlar bunu, zerä merkezdä gazetecilerä vermeerlär, izin vermeerlär sölemää dooruyu. Şindi biz göreriz, ne kadar çok aktör kullanılêr büünkü gündä haberlerdä. Saa olasınız, ani siz buna önem verdiniz. Da halizdän bu büük bir problema sizin mesleenizdä. Da biz islää, ani siz annêêrsınız, ne kadar büük bir problema. Biz büünkü gündä başka bir situaţiyaylan karşı-karşıyayız. Da bizim tüketici format içindä biz bu problemaları çözämeeriz. Lääzım aramaa ardınca bu problemaları çözmää. Saa olasınız. Mustafa, мы знаем, Mustafa, biz bileriz, ani siz yardım edersiniz Nigeriyadan kaçkınnara. Angı problemalarlan siz karşı-karşıya çıkêrsınız kendi mesleenizdä her gün? Чем бы вы хотели поделиться? Что не работает должным образом? Neylän siz isteersiniz paylaşmaa, naşı işlämeer büünkü gündä dooru, da nicä siz düşünersiniz onu diiştirmää da taa dooru yapmaa? Halizdän bän pek çok büük problemalar karşıma geldi. Çoyunu da insannar kendi yaratêr, ani provokaţiya olarak büük bir problem yaratmak için. Deyelim, Nigeriya ölä bir ülke, angısında var 500 ayırı dil. Da siz görersiniz insannar suuk Nigeriyada. Bu insannar annadêrlar başka, lafederlär başka bir dildä, haus dilindä. Bir sürü işçi, 90 proţent onnardan, onnar sıcak Nigeriyadan. Bölelikle onnarın arasında olêr herzaman dil problemi. Da büünkü gündä bu dil problemi yaratêr pek büük bir soru. Çok problemnär insannarın lafetmesindä, annamaa biri-birinizdä. Иногда я сталкиваюсь, скажем так, Da kimär sıra bän karşı-karşıya gelerim ölä bir situaţiyalarda, ani açan insannar söleerlär büük problemalar için kendi saalık adına. Nicä poliomielit. Var sponsorlar, angıları para verer bu iş için. Onnar yapêrlar ölä, ani insannar gitsinnär dä ilaç kullansınnar başka insannar için. İnsannar bunu istämeerlär. Gelän işçilär istämeerlär gitmää sponsorlara da sölemää, ani insan istämeer bunnarı, onnarı kabul etmää. Büünkü gündä bir situaţiya olunca onnar bütün bu vakţinaları, angılarını istämedi insan kullanmaa, büük büük kuyulara kuyu kazıp oraya sıvıdêrlar. Da biz geldik dä istedik, siz göstersinnär bizä o kuyuları. Da biz gördük, ani hepsicii bu vakţinaları onnar kullandılar. Bölelikle var pek çok soru bir sürü iş için. Biz göreriz iyecek soruluu. Biz söleeriz, ani iyecek soruluu insannar için pek zor annatmaa. Pek çok insan düşüner, ani açan alêrsınız bir çuval pirinç lafkada. Onnar düşünerlär, ani biz askerlerä vereriz onnarı korumaa. Bu problemleri biz göreriz, ani insannarın psihika saalıkları saalam diil. Bir sürü insan bu problemaylan yaşêêr. Da naşı onnar annadêrlar? Onnar söleerlär, ani bu problema, psihika probleması, demek olêr, ani insan deli. Da biz göreriz, ani bu problemalar varkan onnar gidämeerlär merkezä. Bir çok insan bölä hastalık içindä, delirmiş, deli hastalıına sarılmış. Da biz göreriz, ani biz onnarı yok nicä iileştirelim, alıştıralım. Которые на самом деле совсем неприятны. Большинство женщин ежедневно подвергаются изнасилованию. Birçok kadın, birçok karı seks şiddetinä karşı kalêr. İşçilär, askeri hem dä özel işçilerin tarafından kızçaazlar, insannar, karılar, evli karılar. Onnar bu uşakları seks yataana atêrlar sadecä onun için, ani onnar onnara iyecek versinnär. Da insannar bunu annadamêêr. Везде есть ящики для предложений. Но если женщину заметят за тем, Her erdä var, и кладёт это в ящик для предложений, Her erdä var çekmecelär, angılarına siz var nicä yazarsınız mektup da annadarsınız kendi derdinizi. Ama bir karı yazarsa da mektup kendi problemlerini, bu bir problema yaratêr. Bu pek kötü, Mustafa. O için biz gumanitar organizaţiyalara başvurduk da, ani onnar başka bir sistemaya başlasınnar da insannarı hem dä karıları hem dä uşakları dürtmesinnär, diimesinnär. Ama büünkü gündä başka bir sürü lagerlerdä внутренне перемещённых лиц. У людей нет insannarda yok anonim, Но если они доверяют вам, они, anonim kutuları. Они рассказывают вам, что случилось. Eer onnar sizä güvenärsä dä, onnar annadaceklar sizä. Da когда, açan onnar annadêrlar, naşı olêr, siz annêêrsınız, evä gelincä siz uyuyamêêrsınız o istoriyalardan. Это просто ужасно. Bän annêêrım, ani bir sürü insan, karı seks üzerinä düşer adamın elinä, bu pek kötü. Açan küçük kızçaazlar düşer bu kötü, prosto adamnarın elinä. Bu pek prost. Bän gördüm bir kızçaaz, angısı duurdu 15 yaşında. Da bu bizi pek duygulandırêr. Çünkü biz göreriz, naşı olêr. Da biz savaşêrız yapmaa hepsicii, naşı bizim gücümüzdä var. Ama kimär sıra hiçbir şey yapamêêrız. Çünkü bu korrupţiya sisteması. Bu sistemayı biz lääzım diiştirelim, da onun için biz lääzım kuralım eni bir toplum. Biz lääzım hepsini yapalım, da bän bilerim, ani hepsicii, kim işider hem sesleer bizi, hem dä görer, isteer bizä yardım etmää, Mustafa. O için bän pek beendim bu ideyayı da bän onu taşıyacam. Bän pek beendim bu ideyayı. Saa olun, siz bizimnän paylaştınız. Biz şindi lafedärdik gazetecilär için. Halis gazetecilerin rolü bizim toplumunda angısı? Büünkü gündä onnarın yardımınnan biz naşı var nicä yaratalım? Nicä bunnar funkţiya olarak bütün toplumunda var nicä işlesin? Angı rol bu informaţiyalar, herbir insan nicä var nicä informaţiyayı ulaştırsın? Belki siz isteersiniz kendi göz açınızı söleersiniz, bakışınızı. Gazeteci olarak bän bilerim, ani mass-media hiç insannara saap çıkmêêr. Çünkü açan siz bakêrsınız mass-medialara Nigeriyada, onnar politikaların merkezi. Da onnar oynêêrlar onun oyunnarına, kendi saiplerin oyunnarına. Kim yapêr, kurêr bu mass-mediaları, onun varlıı bundan almaa taa çok para. Ona hep o insanın derdi. Naşı onnar duyêrlar, naşı onnar hissederlär, naşı onnar var nicä annasınnar. Onnar yok o programalar, angıları açıklêêr soruşları korrupţiya soruşası. Yok programnar, angıları yardım eder bizim dünnämızın problemaları. Yok özäl programalar, angıları yardım edecek kaçkın insannara. Yok röportajlar, onnarın istoriyaları. Yok o programaları. Yok özäl programalar. Eer biz, nesä gumanitar organizaţiyası istärsä kurmaa bu problemaları, angıları bizä annadacek bu problemaları, soruları. Biz onnara lääzım çok büük paralar ödeyelim, ani bunnarı onnar yapsınnar. Da bu situaţiya, açan bizä lääzım bu informaţiyayı, dooru informaţiyayı insannara iletmää, dooru insannara annatmaa. Bizim önümüzdä pek çok büük problemlär açılêr. Çünkü biz lääzım kullanalım mass mediaları, angılarını biz göreriz parasız. Soţ baalantılar. Instagram, Facebook, YouTube hem başkaları. Ondan kaarä var pek çok insan, angıların yok hiç telefonnarı da. Когда мы проводили опрос в Северном Борно, Açan biz sorduk Suuk Bornoda, ölä bir şehir, Bama kasabasında. O yok oldu. Yok edildi terroristlerin elindän. 70% insan telefonnarı yok. Onnarın arasında 30% insan, kimdä onda var. 10% kullanêrlar Android. Da onnar kullanêrlar onu sadece film bakmaa, seyretmää. Angılarını onnara yollandırêrlar WhatsApptan. Ama onnar hiç bilmeerlär, nicä var nicä kullansınnar interneti, ne kadar büük, çok informaţiya var nicä kabletsinnär. Bu için biz savaşêrız kurmaa bölä bir plan. Da insannara annatmaa, ne kadar önemli kullanmaa o telefonnarı. Da biz ozaman başladık videolar, kısa videolar kurmaa bir sürü temaya. Da biz başladık onnarı WhatsApp üzerinä hepsinä yollandırmaa. Ne gözäl. Bölelikle biz başladık onnara WhatsApp üstünä informaţiya ulaştırmaa. Niderlandılarda WhatsAppta, WhatsAppı hükümet, politikacılar, poliţiyalar hepsicii okuyêrlar hem dä sesleerlär bütün mektupları. Facebookta hep ölecä. Bän sanêrım, ani bütün bu soţ baalantılar kullanêr saabi Mark Zuckerberg da o bütün bunnarı insannarın lafettii hem dä mektup yazdıı erini takip ederlär da bilerlär. Bän duudum Niderlandıda. Bän geldim Belgiyaya, sora gördüm, bana, bän beenmedim burasını. Niderlandıda çok korrupţiya var. Bän sora gittim Belgiyaya. Da bir evdä vardı çok kaçkın Siriyadan. Bän annadım, ani bu insannar, bu karılar Belgiyada, angıları pek prost, angılarınnan pek prost davranardı kocaları. Onnar lääzımdı Belgiyada 25 evro gündä ödesinnär, ani bir erdä kalmaa. Ama insannar Siriyadan diil lääzım ödesin hiçbir şey. Да, спасибо, что затронули эту тему. Выходит, что Saa olun, ani kaldırdınız bu soruyu. Biz göreriz, ani o kadar çok informaţiya, angılarını biz o kadar bilmeeriz. Çok problema, angıları insannar her erdä karşı-karşıya çıkêr. Şindi soru var. Nicä biz bu soruları var nicä çözelim? Angı medialar var nicä kullanalım da insannarı haberledelim? Biz isteeriz ölä media, angıları insannar yapêr. Şindi biz o kadar lafederiz bunu, soru var da problemalar çözülmeer. Bizdä var kendi seçeemiz. Biz var nicä ayıralım gözäl bir dünnä, gözäl bir yaşamak. Bir sürü problemaları kendimiz yaratêrız. Biz göreriz, ani bu problemaları var nicä çözelim. Onun için bän şindi isteerim sizä göstermää küçük bir video. Bakalım, angı seçeneemiz bizim var. 22-nci yıl, 21-inci üzyılın. İnsannar bir sürü zaman kaybederlär kendi işlerindä, ani yaşamakta kalmaa. Onnar var nicä kullansınnar intellekti, ani komfort yaşamaa. Da yapsınnar onu, naşı onnar isteerlär. Onnar kendi saalıına savaşêrlar bişey yapmaa, ani ölmemää deyni. И использовать технологии для пролонгирования жизни. Biz var nicä tehnologiyaları kullanalım. Biz bütün çöpleri var nicä kurtaralım bizim planetayı da bütün suyumuz hem dä havamız pampak olsun. Büünkü gündä biz problemaları, ekologiya problemaları var nicä diiştirelim. Bilim adamnarı sayêrlar, ne kadar insannara kaldı yaşamaa. Bizim resurslarımız bitmedän. Ama var nicä bu tehnologiyaları kullanmaa da energiyayı açmaa hepsi için. İnsannar öldürer biri-birini, ani para kazanmak için. Onun erinä var nicä yaşamaa gözäl, saygıda, sevgidä, üüreneräk bişeylär da başka planetaları aaraştırmak. Klimat öldürer bir sürü insan, yok eder bir sürü şehir. Biz artık var nicä toplayalım kendi potenţialımızı da diil sadecä klimat problemasını çözelim. Ama biz var nicä havaylan da kullanalım havayı da. Время не повернуть вспять. Vakıdı biz yok nicä diiştirelim, geeri çevirelim. Ama bizdä var şans hepsini diiştirmää. Görün taa çok. Halklararası forumda 7 Hederlez günü. Global krizisi. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Da kendin seç kendi geleceyini. When there is a problem, there is always solution. Если есть проблема, всегда есть и решение. Elcan varsa problema, onun var nicä çözmää. Dooru söleersiniz. Da biz göreriz, ani bütün problemalar halizdän çıkêr ondan, ani biz kabul ederiz bu dooru olmayan durumları. Bölelikle bakalım, soralım bizim musaafirlerimizä. Nesoy lääzım olsun dooru göz açımız onnarın aklına görä. Mir, siz nicä düşünersiniz, sizin işinizä görä, nicä var nicä olsun dooru Каждый журналист в мире должен отказаться Herbir gazeteci lääzım işlesin kendisinä, yalan haberleri yapmasın. Herbir gazeteci bölä yaparsa, media başka bulmayacek ölä kişileri, angıları onnara işleyecek. Bölelikle siz görersiniz, ani insannar, biz bunu var nicä pek kolay yapalım. Biz sadecä lääzım başlayalım kendimizi götürmää nicä insannar. Итак, считаете ли вы, Bölelikle nicä siz düşünersiniz, diil sadecä gazetecilär, mass media, hem dä bir sürü korporaţiya, angıları kurêr kurs, üüreder kendi işçilerini. Onnarı eeter, üüreder, ani insannıın dooruluu nedir. Bu dooru mu? Bu dooru. Bu için bän her kerä söleerim, naşey o PR hem dä HR strategiya. Kompaniyalar lääzım olsun taa dooru. Onnar diil lääzım yapsınnar eşil PR, angılarını kaldıracek kendi kompaniyaları da para kazandıracek. Onnar lääzım yapsınnar bütün işlerini bisikletlän, maşinaylan diil. Onnar kendi işverennärä lääzım annatsınnar bütün dooruları, ne kadar onnar var nicä olsun. Onnar bir aylä olarak lääzım işlesinnär. Var işverennär, angıları dooru yapêr. Var bir işveren, onun var bir spor arabası, da açan o otpuskada, her kerä birisi onun işçisi bu arabayı alıp da gider. Dinnener. Pek önemli, nicä elektriçestvo biz üretiriz. Açan elektriçestvo üretüler lüzgerlän, içindä var magnit, angıların içindä, angıları pek çok döner. Bir sürü küçük detaylar var, angıları olêr Kitayda. Milyon insan öler bunun için. Bu üretülmä prosesindän sora. Bu iş için biz göreriz, Kitayda rüzgär turbinaları lääzım düzülsün. Onnar hepsicii bozuk tehnik olarak. Onnar açan çıkêr tehnikasından da biz yok nicä onnarı kullanalım. Da biz göreriz, ani o kadar çok energiya kaybederiz, ne kadar insan öler. Da biz göreriz, ani bütün bu kitaylılar, angıları öler bu küçücük üretmäk için, ürün için. Bu pek prost. Bän bilerim insannarı, angıları Amerikada kurdular üzän maşinalar. Onnar işleerlär antigravitaţiyada. Tesla bunu annatmıştı bir sürü vakıt öncä, ama onu kapadılar türmäyä. Da biz bileriz, ani antigravitaţiya var. Büünkü gündä yaradıcı toplum bizä annadêr Janna, başka planetadan vampir. Bu başka bir planeta. Onnar kendi planetasında hava durumunu kontrol ederlär. Neçin biz dä bölä yapmêêrız, ani bizdä olsun eterincä imää? Neçin biz paylaşmêêrız kendi imeemizlän da sıbıdêrız bir sürü imää? Neçin biz ayırmêêrız gözäl yaşamak? Bän pek isteerim göstermää insannara, ani saalıklı yaşamak pek dooru. Diil sadecä imäk için lafederiz. Biz isteeriz sölemää bizim saalık durumumuzu. İsteeriz sölemää, nicä biz var nicä yardım edelim bizim dünnämizä. Bunnar, biz naşey var nicä yapalım, aaç kuralım. Da biz göreriz, ani insannar, bir sürü insan bölä iş yapêr. Benim dostlarım da ölä. Onnar annadêrlar, ani biz lääzım kendi dünnämizi tutalım pak içindä. Biz hepsimiz lääzım birlik olup, biz hepsimiz kardeşiz, lääzım yardım edelim biri-birimizä. Da vermeyelim üz insannara, kim işleer korrupţiyaya karşı. Saa olasınız, ani bizimnän paylaştınız. Siz pek gözäl annattınız, ne kadar informaţiya önemli. Büünkü gündä siz sölediniz, annattınız, nicä И мы не знаем, что на самом деле работает на наше благо и как это работает. Поэтому большое спасибо, что поделились. Biz bilmeeriz, ne kadar çok olêr bu Как вы думаете, как эти Bu dünnedä ne kadar çok işlär olêr, yavaş-yavaş sizdän dä üüreneriz. Mustafa, siz dä bizä var nicä annadarsınız, naşey var nicä gözäl bir şey yapmaa bizim planetamız için. Hem dä faydalı yapmaa. Tehnologiyalara karşı insannara olsun fayda. Da insannar korku içindä yaşamasın, yardım etsin biri-birinä. Разделяю это мнение по поводу основных СМИ, потому что основные СМИ Bän hep ölä isteerim sölemää, ani özäl mass-medialar, bütün mass-medialar, Например, в моей части света onnar lafetmeer insannan, dooru sölämeer. Телевизионная драма. Örnek olarak, benim tarafım, benim yaşadığım tarafımda bir sürü drama, televizion dramaları, radio dramaları, angılarını bakêr 90% insan. Onnar beener bölä iş bakmaa. Bakarsak başka tarafa, bän sanêrım, ani bir sürü var nicä şey diiştirmää bizim kinomuzda. Çünkü insannar onnarı bakêr. Ориентировать на это. Bän düşünerim, ani uşakları da lääzım çevirmää, düşündürmää, taa okullardan annatmaa onnara. Çünkü şindi hepsi bir sürü iş olêr. Büünkü gündä bän tutêrım aklımda, nicä bizä sölärdi bizim üüretmän. Açan bän geçärdim yolu, annadardı, her kerä lääzım gitmää maşinalara karşı. Diil lääzım maşinalara arkannan durmaa. Bunnarı hepsini bizä okulda sölärdilär. Da bän bunnarı tutêrım aklımda. Da bu te o, naşey bän yapêrım küçüklüümdän beeri. Büünkü gündä hepsimiz barabar verelim bizim uşaklara da bilgi. Da onnar bilsinnär, naşey o insannık. Onnar lääzım annasınnar, ani insan lääzım biri-birinä yardım etsin. Мы сможем увлечь детей и дать им эту идею, если эта идея войдёт им в голову, я верю, что они вырастут взрослыми. Bän inanêrım, ani onnar büüyecek, bölelikle büüyecek büük insannar, akıllı insannar olarak, angıları bizä lääzım. O için bän sanêrım, ani okullarda var nicä yapmaa. Bu programı var nicä üüretmää. Предметы о человечестве. Lääzım şkolada olsun ders, insannık dersi. Bu ders pek gösterecek insannıın önemliini. Var nicä gösterecek bizä, nicä biz yaşêêrız. Bän sizinnän kabul ederim sizin sölediklerinizi, çünkü insan, uşaklar okuyêrlar, okuyêrlar kitap, onnar sesleerlär, onnar da siirederlär. Benim var üç tanä uşaam, bän onnarı çocuk evindän aldım. А потом другие люди из Бельгии, они бельгийцы, они хорошие парни. Так что они уже настраивают детей друг против друга. Belgiyada insannara annadêrlar, ani insannar Belgiyadan dooru insannar, öbür dünnedän, başka dünnä ülkelerdän yannış insannar. Yani insannar Belgiyadan uşakları artık üürederlär küçüktän beeri. Ani Niderlandiyadan insannar kötü, Belgiyadan insannar ii. Onnarı karşı-karşıya koyêrlar, o uşakları, küçücük uşakları bu yaştan beeri başlêêrlar annatmaa bölä işlär. Her kerä filmlerdä var bir islää adam, biri dä kötü adam. Da biz göreriz, ani onnar ölä koyêrlar ki, Belgiyadan islää adam olêr, Niderlandiyadan kötü insan olêr. Bän yok nicä buna bakayım raat, bän görerim, ani insannar, uşakları küçüktän beeri filmlerin içindän diiştirerlär fikirlerini. İnsannarın yıkêrlar beyinlerini. Biz göreriz, ani biz açan siirederiz film, Amerikadan filmleri, dizileri, serialları, biz annêêrız, biz annamêêrız, naşey olêr, ama sora biz göreriz, ani bizä annadêr filmleri. Biz var, lääzım içelim pepsi-kolayı, lääzım alalım pepsi-kolayı satın. Büünkü gündä bän karar verdim, ani bütün reklamaları bän uşaklarıma izin vermeyecäm siiretsinnär. YouTube'da Amerikada insannarın hep ölecä akıllarını yıkêrlar, ahmak ederlär. Da bän büünkü gündä karar verdim, ani benim uşaklarım bakmayaceklar televizor. Bän kabul ederim sizin sölediklerinizi. Da bu diil sadece Niderlandıda ya da Belgiyada. Bendä var birkaç tanä dost, angıları yaşêêr Belgiyada. Da onnar söleerlär, ani bu işlär halizdän olêr ülkä içindä. Açan insannar fransızca lafederlär, onnara kötülük yapmaa savaşêrlar te onnar, kim flamandski dilindä lafederlär. Hep ölä Belgiyada alman dilindä, alman okullarında başka-başka ayırım, dil ayırımı olêr. Но я только одна из бельгийцев, потому что жители французской части Бельгии изучают в школе фламандский. Da bän bilerim, ani bu insannarı ayırêrlar bileräk, fransız insannarı hem dä öbür insannarı ayırêrlar, kötülük karşı-karşıya onnarı koyunca. Büünkü gündä biz göreriz, ani kendän bir sürü soru açılêr bizdä. Ani informaţiya biz lääzım dooru informaţiya iletelim. Bu pek büük bir instrument, angılarınnan biz var nicä birleştirelim insannarı, yardım edelim, ani insannar biri-birlerini annasınnar. Var nicä kullanalım hep ölä bu informaţiyayı, ani insannarı biri-birinä karşı koyalım, onnarı küstürelim, onnarı kavga ettirelim. Biz büünkü gündä annêêrız, ani informaţiya bu büük bir instrument, da bu pek gözäl var nicä düzsün bizim toplumumuzu ya da ayırsın, bozsun. Büünkü gündä bu informaţiya biz lääzım düşünelim, angı lafı biz ayırêrız. Saa olun, bizä sölediniz bunu. И, по сути, единственный формат общества, Da bir format toplumumuzda, neredä insanın yaşaması halizdän bir numara pek büük varlık, bu toplum, yaradıcı toplumu. Bölelikle bakalım sizinnän küçük bir video, angısı annadacek, ne kadar önemli yaradıcı toplumun varlıı herbir insan için. Созидательное общество. Yaradıcı toplumu. Yaradıcı toplumu, neredä insanın yaşaması o en büük varlık, neredä insannar biri-birinä saygı duyêrlar, neredä insannar biri-biri için can atêrlar, kataklizmasız, cenksiz. Onun bir sürü eri herkezä, yemeyi var. İşi dört gündä, dört gün haftada, 4 saat gündä. Parasız okumak hem dä mediţina. Ekonomikada stabil durum. İnflâţiyasız hem krizissiz. Tehnologiyalar bizim elimizdä. Ekologiya problemlerin çözülmesi. Sän isteersin bölä ortamda yaşamaa? Bu prostluk diil, bu var nicä olsun bizim geleceemiz. Geleceemiz, angısını biz var nicä kuralım barabar. It can be our future that we can build together. Bu var nicä bizim büük gelecek olsun, angısını biz var nicä kuralım barabar. Bizdä var o tehnologiyalar. İnsannar tehnologiyayı bilerlär. Biz var nicä kuralım gözäl bir Edem gibi bir planeta. Neçin biz, neçin onnarı saklêêrlar bizdän dä bizä vermeerlär kullanmaa? Gördüünüz gibi halizdän bu bu te o bir küçücük bir bitki pay, angısı bizä var nicä versin raatlık, gözäl yaşamak kurmaa. Sevgiylän, saygıylan. Bu dooru. Yaradıcı toplumun formatı, bu format, neredä herbir insan var nicä halizdän gözäl yaşamakta yaşasın. Büünkü gündä bunu annamaa deyni hem kurmaa deyni herbir insan lääzım bilsin bu seçenek için, bu varlık için. Bän isteerim sizä sormaa, Mustafa. Siz bilersiniz yaradıcı toplumun adını. Nicä siz düşünersiniz, nası var nicä versin fayda herbir insana? Bizä var nicä paylaşarsınız, nicä diiştirecek herbir insanı varlıı hem kötülüü? Как я уже говорил ранее, Bän sizä söledim. Da enidän tekrar edecäm. İnsannara lääzım annatmaa. İnsannara lääzım sölemää, neçin biz lääzım bunu yapalım. İnsannara lääzım annatmaa, neçin onnar lääzım yapsınnar onu ya da bunu. Onnar lääzım bilsinnär dä yapsınnar, kullansınnar, ne kadar onun varlıı olacek, lääzım annasınnar. O iş için mass medialar oynêêrlar pek-pek büük bir rol bizim yaşamamızda. Da diil sade mass medialar. Bu problemalar, angıları olêr, bizim başımıza geler. Afrikada da biz göreriz, nicä insannar hastalanêrlar martta ya da apreldä. Var insannar, ani hastalanêr diareylan da. Bu infekţiya pek yayılêr, pek derinä. O için kimär sıra insannar kendileri toplanêr da bir şeylär yapêr. Onnar istoriyalarını annadêrlar. Onnar her erä giderlär, neredä var bir sürü toplum. Da onnar yapêrlar, elindän geleni yapêrlar. İnsannar gülerlär, insannar kabul ederlär, bölelikle onnar bu informaţiyayı kabul ederlär. Bu ölä bir durum, angısı var nicä bu informaţiya insannara getirsin. Çünkü mass medialar bunu yapmêêr. Bizdä var erli organizaţiyalar. Startup Kana. Bu erli bir organizaţiya, angısı isteer, ani insannar Kanadın olsun taa gözäl yaşaması. Da bu erli bir organizaţiya, angısı her kerä isteer, insannar annasın, naşı dooru ya da naşı diil dooru. Eer siz bunu dooru yaparsanız, eer siz yaparsanız başka bir şey, o diil dooru. Bän düşünerim, ani biz lääzım amaç bulalım da yaratıcı toplumun annadarkan amacını annadalım. Bizdä var radio programma, biz alêrız satın efir zamanını da bän var nicä sinkron olarak bu ideyayı açıklamaa bütün insannara. Çünkü bän bu ideyaylan isteerim gitmää bir amaca, etişmää. Kanada var insan topluluu, angısı annadêr, ani insannar lääzım yapsın onu, naşı taa dooru. Çünkü şindiki gündä toplumnar o ölä bir şey, ani eer sän, bilcäm, sän diilsän zengin, o zaman senin erin yok. Ama eer sän zenginsän, onnar var nicä yapsın hepsi şeyini. Da sizi var nicä kapasınnar, var nicä öldürsünnär, düüsünnär. Ama bu toplumnar şindi çıkmaa başladı. Da onnar başlêêr gitmää suda da korumaa insannıı. Bu asoţiaţiyaya girip tä, bän annêêrım, ani insanı korumaa büük bir privilegiya, ama o bizä etmeer. İnsan, angısı verer zarar toplumumuza, o lääzım annasın, ani o yapêr dooru, diil dooru. Da o lääzım diiştirsin kendini taa islää. Saa olasın. Я согласна с вами, Мустафа. Siz dooru söleersiniz, Mustafa, biz hepsimiz barabar sevgiyiz. Neçin biz bu sevgileri ozaman açık-açık hepsinä etiştirämeyelim, göstermeyelim? Eer müsülmansınız, siz lääzım düşünärsiniz, naşey yapacaktı Muhammed sizin erinizä. Siz hristiansınız, naşey vardı nicä yapsın İisus ya da kimsä sizin erinizä. Büünkü gündä sevgidän kaarä hiçbir şey ileri gitmeer. Bän isteerim taa bir soru koymaa, ani bän isteerim lafetmää karı hem dä adamın arasında problemi. Neçin karılar futbolist taa az kableder, ne kadar adam futbolist? Bu eşitlii lääzım düzeltmää. Bän sanêrım, ani büünkü gündä Arabistana gidincä bän gördüm, ani insannar, kadınnar kapalı. Bir başka insan, karılar başka erlerdä, onnar da kısa eteklän, kısa fistannarlan gezer. Da bän annamêêrım, neçin bu bölä olêr. Birileri serbest, raat, öbürlerini dä sıkmışlar, kapamışlar. Benim kocam benimnän barabar oturardı da o da pek şaşkın içindeydi. Biz geçän gittik pustinyaya, bän aldım, oturdum arabaya da başladım sürmää. Hepsicii şaş kaldı. Ne sölä, karı oturdu da rulä sürmää başladı. Neçin te soru sorayım isteerim. Neçin bu adama taa çok ödeniler, ne kadar te karıya? Onnar hep bir işi yapêrlar. Bu alla dooru. Bu dooru. Büünkü günä bu durum bizä baalı, çünkü biz ölä karar vereriz da biz yaratıcı, tüketici format içindä yaşêêrız. Biz lääzım bunnarı lafedelim da bütün politikaları annadalım bizim organizatorumuzа, naşey biz isteeriz, lääzım söleyelim. Bölelikle bir şeylär yapacez. Onnar işleerlär da yapêrlar hepsini bizim sorularımıza görä. Onnar sorêrlar, neçin onnar bunu lääzım yapsınnar. Biz kendimiz lääzım gelip soruları verip onnara çözdürelim. Belgiyada bir sürü insan istämeerlär seslerini vermää belli partiyalara. Çünkü birisi söledi, birisi kurdu eni bir politika partiyası. Da büünkü gündä o pek beener, ani bir sürü insan istämeerlär vermää sesini, oyunu kendi bu partiyası için. Çünkü o halizdän kurêr yaratıcı toplumu, angısını biz hepsimiz isteeriz. Siz dooruysunuz. Bän dä kendi dostlarımnan lafettim seçenek için. Bir sürü insan kendi pozitsiyasını söleer. Bän bu partiya için sesimi verecäm, bän istämeerim öbürü olsun birinci. Siz neçin kendinizi verersiniz? Ani dünneyi kurun, dünneyi taa yapın. Da büünkü gündä siz naşey yapêrsınız? Siz söleersiniz kendi isteerinizi hem dä kendi faydalanmanızı gösterersiniz. Bir sürü padişahlar var, angılar çok prost işlär, da biz onnara söleyelim lääzım, ani onnar çıksın gitsin. Bu pek prost. То, о чём вы сейчас говорили, Bunu, naşey siz şindiyä kadar söledin, bir şeylär olêr şindi Nigeriyada. Bizdä var iki politika partiyası. Da bunnar, bu politika partiyaları diiştirer insannarı erindän erinä. Eer siz beenmärsiniz burasını, gidin öbür partiya. O partiyada bir şey beenmediyseniz, dönün geeri. Bölelikle biz göreriz, ani insan gezer oradan burayı. Büünkü gündä biz onu annêêrız, ani onnar hepsi. Они здесь, а люди, которые там, они там, и они продолжают меняться. Da biz annêêrız, ani o insannar ani burada, onnar burada. Angılar orada, onnar orada. Da büünkü gündä bu insannar kendi kendilerini sürekli diiştirerlär. Мы называем её третья сила. Biz şindi kurduk eni bir partiya, biz onu üçüncü güç adını koyduk. Da bu üçüncü güç güç korrupţiya altında kalmadı. Biz bunu bileriz. Da bu, biz pek isteeriz, ani Nigeriyanın diiştirilmesi olsun. Kana kasabasında bir adam pek çok yardım etti yoksul uşaklara üürenmää. İngilteredä, Şveyţariyada, Amerikada. O isteer, ani o uşaklar alsın, üürensin. Ne kadar insan, karı bu partiyada? Сейчас ей всего 24 года. İlk karı pilot Nigeriyada, şindi 24 yaşında. Onnarın içindä 5000 uşak arasında, bän düşünerim, ani 2000-dän zeedä kızçaaz. Nigeriyada bu adam yardım etti 7000 uşaa. Bu pek gözäl. Yoksul uşaklara. Da o kurdu iki universitet, ani uşaklar üürensinnär. Bu pek islää, ani o kurdu universitet, o zaman bu universitetlerin içindä o kursun ders, yapsın yaratıcı toplumun adına da annatsın, ne kadar gözäl kurum, ne kadar gözäl topluluk yaratıcı toplumun içindä. Bän dä universitetä üürettim. Ve bän dä isteerim sölemää, ani biznes yaparkan biz dooru biznes yapmalıyız. Bän bilerim ölä bir karı, angısı oldu ilk pilot, neredä bän yaşardım. O görärdi göküzündä pek çok enteresan işlär, gemilär bizim dünnedän diil. O delirecekti, ama topladı kendini dä annattı bunnarı. Ona verdilär bir iş, ani bütün himikatları yaysın dünnenin üzerinä, o bunu yapmadı. O bunu yapmadı, iştän çıktı. Aviakompaniya ona savaştı korkutmaa, ama o hep kadar yapmadı bu işi. Büünkü gündä biz lafederiz, çok soru kaldırdık. Da biz göreriz, ani bizi ayırêrlar. Herbir insan lääzım ayırsın kendi yolunu. Partiyaları seçeriz, ayırêrız, sesimizi vereriz, dooru erä diil dooru. Bu büük bir sistema, angısının içindä hepsimiz biz artık bunaldık. Büünkü gündä bir kişi sölämeyecek, nicä biz var nicä diiştirelim bu durumu, bu sistemayı. O için biz lääzım toplanalım. Ama bizim liderlär dä bizä bakêrlar. Robertin demesi gibi, eer biz sormarsak, istämesäk ondan bir şey, onnar yapacek ölä, nicä onnar isteerlär. Büünkü gündä bir ülke olarak, bir şehir olarak biz göreriz, ani biz lääzım kuralım yaratıcı toplumun modelini, angısı herbir insan için, politika için faydalı olacek. Bu te o, naşı var nicä hepsimizi bizi toplasın. O için bän pek saa ol söleerim hepsicinizä, kim bu konuyu açtı. Bän pek saa ol söleerim, ani biz biri-birimizä bir informaţiya etiştirdik, herbir insana etişti. Biz lääzım bilelim şindi bu şansı da lääzım, bendä bir soru. Siz bilersiniz mi yaratıcı toplumun adına, angısı çek başladı insannardan bütün dünnedä? 8 milyar insan, angıları yaşêêr bu dünnedä, küçücük bir toplum olarak, angıları yardım etti bu ideyayı yaymaa. Nicä siz düşünersiniz? Biz açan başlayacez hepsi instrumentleri kullanmaa, SMİ industriyası, bu ideyayı yaymak için, annatmak için. Naşı var nicä biz yapalım? Paylaşın bizimnän, nicä biz var nicä diiştirelim bu situaţiyayı. Да, я думаю, что мы все ответственны за то, чтобы говорить правду. Bän sanêrım, ani hepsimiz biz lääzım dooruları söleyelim da diil lääzım susalım, diil lääzım korkalım dooru sölemää. Biz lääzım annayalım, ani biz biri-birimizi koruyêrız. Başka planetalardan da gelän koruyucularımız var. Birçok insanda var kamera. Büünkü gündä kullanın Facebookunuzu, Facebooku, Facebooka karşı. Dooru kullanın herbir dooruyu. Da isteyin te onu, naşı siz isteersiniz. Eer siz istämäzsiniz, siz onu kabletmeyeceniz. Saa olasınız. Mustafa, belki siz bir şey isteersiniz sölemää. Siz sölärdiniz, ani nicä yaradıcı toplumun adına informaţiya yaymaa. Belki taa bir şeylär isteersiniz sölemää herbir insana. Что есть такая возможность. Как я уже говорил ранее, нам нужно, когда появилась организация Açan organizaţiya, çeviri organizaţiyası oldu Nigeriyada, bän işlärdim özäl erdä. Bän universitedä student olarak işlärdim. Bän dedim, ani bän gidecäm kafedraya da, benim var 30 minutluk bir prezentaţiyam, onu isteerim annatmaa. Da isteerim lafetmää, annatmaa bu insannara. Bölelikle bölä sistemayı kurarsak, yaradıcı toplumu biz var nicä hepsini annadalım. Filmlerin içindä, kinoların içindä. İnanın, souk Nigeriyada, neredä bän şindi yaşêêrım, kinolar pek büük rol alêrlar. İnsanın yaşamasını kurmaa hem dä annatmaa deyni. Действительно так. Спасибо вам большое. Bu dooru, saa olasınız. So, dear guests, thank you so much. Итак, дорогие гости, спасибо вам Sevgili musaafirlär, saa olasınız bu diskusiya için. Sevgili siiredicilär, saa olun, siz bizimnän barabardınız. Yalvarêrım, paylaşın kendi sorularınızlan, angılarını biz var nicä herbir diskusiyada lafedelim. Şindi bän hepsicini isteerim, ekspertleri, insannarı çaarmaa da pay almaa bizim eni formata, Expert Talk, People Talk, Scientist Talk. Çünkü bu formatlar, bu platformalar kolegalar ayırı ülkelerdän insannarlan, neredä biz lafederiz, neredä biz soru sorêrız, soruları çözeriz, neredä biz çözeriz yaradıcı toplumun soruları. Да, это правда, и если вы готовы что-то Bu dooru. Büünkü gündä siz hazırsanız bir şey diiştirmää, eer duyarsanız, ani isteersiniz bir şey yapmaa faydalı bütün topluma, bizä yazın. info@creativesociety.com. Hem dä isteeriz taa sölemää, ani büünkü gündä volontörlar bütün dünyadan 180 ülkedän hazırlanêrlar global forumuna, angısının adı Global krizisi, bizim kurtarıcı toplum. Eer siz isteerseniz bizä katılmaa, siz isteerseniz pay almaa aaraştırmada, faktlarda, herbir sferada, bizä yazın info@creativesociety.com. Bän pek saa ol söleerim bizim musaafirlerimizä. Saa olasınız, ani bizimnän barabardınız. Saa olun, ani paylaştınız kendi bilimlerinizlän. Bu pek paalıydı, pek dä gözäldi. Saa olun, sevgili seyircilär, bizimnän barabardınız. Öbür diskusiyada barabar olacez.